Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihim wa sahbihim ajma'in. Wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi sadatina Abi Bakari wa Umar wa Utsman wa Ali. Wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah. Ala arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati ahli tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila ruhi Syekh Muhammad Amin Al-Qudri Al-Bali, qaddasallahu sirrahu wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi, nyang ka na di likot tentang perjalanan udép tanyoe dalam dunia akan diakhiri oleh kematian, walaupun geutanyoe sekuat tenaga tapertahankan beusabe-sabe beuna dalam kehidupan, dan ata nyan hana mungkin. Karena janji Allah, "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hana mungkin geutanyoe nyang ka udép dalam dunia nyoe, nyang neubri keuhidupan lé Allah, reuncana taneuk peusiblah maté, nyan ata nyan hana. Hana payah talumpoe keu na udép sabe-sabe. Pasti keuhidupan geutanyoe akan dihentikan oleh kematian. Maka sebelum kejadian nyan terjadi, tanyoe geupeugöt persiapan nyang bisa menyelamatkan geutanyoe, keluarga, dan para saudara geutanyoe daripada apui nuraka. Karena udép lam donya nyoe kon untuk donya. Donya geupeugöt keu geutanyoe, geutanyoe geuciptakan untuk tawoe u akhirat. Donya tinggai donya, tanyoe hana tinggai inoe. Tanyoe mandum akan tabeurangkat keudeh u akhirat. Maka jadikan nyang geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe untuk keu bahan tawoe riwang singoh keudeh u Yaumil Mahsyar. Adak beurangkaban geupeugah bak geutanyoe. Peue neupeugah? Kain kafan bagi engkau telah disiapkan oleh orang yang mempersiapkan. Dan kendaraan geutanyoe setelah kematian adalah papeuen kurunda teuh. Geutanyoe akan berpisah. Kon singoh, pajan geutanyoe berpisah, di saat berpisah tanyoe dengan nyawa, maka semuanya akan terpisah dengan geutanyoe. Hana nyang tinggal. Nyang hakikat jih, "Inna safra ba'idun, wallahu qaribun mujibud da'wat." Perjalananmu itu masih sangat jauh, sedangkan Allah sebenarnya sangat dekat dan doa taubat geutanyoe seulalu saja neuteurimong lé Allah meunyoe memang tapeubuet, talakukan ata nyan peunoh deungon keuyakinan, talakukan ata nyan peunoh deungon harab keumaafan daripada Allah. Meunyoe tatem, pasti akan seulamat. Jadi bék Nabi Muhammad mantong, bék Rasulullah tok sibok geutanyoe. Tanyoe droe teumeusibok that. Geukheun ureuëng tuha, sibok ma blien ngon ureuëng meulahirkan. Ya, ureuëng meulahirkan. Khém-khém keudroe, memang puli keudroe. Ureuëng keuneuk meulahirkan lé ureuëng mumé kan. Dan memang cé keudroe. Lé ma blien ka lheueh gak peusiab ija tumpée lain sebagainya. Pakon? Karena geuteupeue lé ureuëng nyang leubeh muphom apa nyang geuhadapi lé ureuëng nyang geuhadapi proses persalinan ataupun melahirkan. Meunan cit lé Rasulullah, pakon sibok geuthat Nabi keu geutanyoe. Sampai Nabi awai-awai dari jameun-jameun gohlom na trok geutanyoe keunoe lam donya nyoe meulahé teugohlom. 1400 thon nyang ka likot, Nabi ka geuseubut-seubut nama geutanyoe. Rasulullah, Nabi Muhammad ka geupeugah-peugah geutanyoe. Ka dari uroe jih, bahkan meutamah susah Rasulullah lheueh neumiet reuet. Lheueh keujadian Isra dan Mi'raj, Rasulullah tidak pernah tenang walaupun sesaat. Pakon susah that Nabi? Lheueh neungieng nuraka. Lheueh geukalon nuraka, lheueh neupeugah haba deungon Jibril. Sesungguhnya ada neraka yang dipersiapkan di Allah Taala kepada orang-orang yang beriman. Man ureuëng meuiman keupeue geujak tiek lam nuraka? Beriman hanya di mulut, tapi tidak terjalani dalam kehidupan. Yaitu neraka Wailun. Watée ka lheueh geupeugah lé Jibril teuntang peunduduk-peunduduk nuraka, dudoe bak saboh nuraka treuk hana seuôt lé. Nuraka keutujoh geuiem lé Jibril. Neutanyong, neudeusak lé Rasulullah, "Pakon Jibril hana neupeugah sapeue lé? Padahai ka na saboh treuk nuraka neupeugah bunoe tujoh. Nyang saboh treuk nyan pakon hana neupeugah?" "Lôn takot Muhammad gata han siab." "Insya Allah siab. Neupeugah ngon aman lôn, bék susah." Nuraka peue nyan? Wailun. Soe nyang jeuet keu peunduduk nuraka Wailun? Neuiem lom Jibril. Neudeusak lé Rasulullah, dudoe neupeugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Tahukah kamu, wahai Muhammad, siapa sebenarnya yang menjadi penduduk neraka Wailun? Hana. Mereka adalah orang yang beriman, tetapi perbuatannya tak sesuai dengan pengakuan. Fawailul lilladzina amanu billah. Nuraka Wailun keu ureuëng nyang peugah meuiman ngon Allah. Meuiman ngon gata, Muhammad. Man peue teuma salah awaknyan? Walam yuqda biqadaillah. Tapi udeb awaknyan dalam dunia tidak pernah melakukan, menerima dengan lapang dada peue teuma mantong nyang ka lheueh geuatô lé Allah, nyang ka lheueh neuyue atô bak gata. Nyoe keuh nyoe masalah nyang paleng rayeuk. Jai that peunduduk nuraka Wailun na. Jai that. Siksaan bermacam-macam, lengkap. Tapi nuraka nyan na teubiet. Pajan teubiet? Hana tatujan. Artinya, ureuëng nyang na tinggai iman, ureuëng nyang na sisa iman, tapi dosanya terlalu berat, hana sempat bertobat, na ureuëng peuingat hana reuncana patéh, nyan singoh geupeuéh lam nuraka Wailun lé Allah Taala. Nabi sendiri watée neudeungoe nyan pingsan. Nyang keujeuet brat that geuwanti-wanti lé Rasulullah, bék tinggai seumayang. Bék tinggai seumayang dan bék tajak peususah droe geutanyoe deungon keuhidupan nyoe. Karena meunoe tanyoe ureuëng beriman na geutanyoe, na tadeungoe lé. Beurangkasoe mantong nyang telah berkata, "Innalladzina qalu rabbanallah." Siapa saja yang telah berani mengakui dengan perkataan dan hati, sesungguhnya Allah Taala itu Tuhan kami. Islam agama lôn, Allah Taala Tuhan lôn, Muhammad Rasul Allah. Neuyue peugah sesuatu bak lôn, dan lôn, lôn meuiman. yang bahwa Islam adalah agama keselamatan bagi lôn dunia dan akhirat. Bagi orang yang telah mengatakan demikian, dia paham dengan apa yang ada padanya, peue keujadian balasan Allah? Allah Taala akan geupeutreun malaikat keunoe donya, khusus geuyue jak jaga ureuëng nyang ka peugah ata nyan. Peue neupeugah lé malaikat? "La khafu." Jangan pernah kamu merasa takut. Jangan pernah kamu merasa gundah, tak perlu bersedih. Karena kami diciptakan untuk melindungi dirimu dunia wal akhirah. Nyan ata nyan ka lheueh geupeugah lé Allah Taala lam Quran bak surat Asyura. Geutanyoe nyoe-nyoe kon. Pakon keusalahan teuh rayeuk. Karena rayeuk salah, lé geutanyoe beurmasalah droe teuh. Sehingga meutapeumasalah teuh nyang ka lheueh geupeugah lé Allah. Apalagi dengan masa-masa uroe nyoe. Uroe nyoe deuh. Nyoe dalam buleuen-buleuen nyoe, dalam minggu-minggu nyoe nampak kamu itu siapa. Jadi geulagat geutanyoe uroe nyoe deuh. Hana peue tamusom dengan Allah, hana peue tamusom dengan malaikat, dan hana payah lé geutanyoe tayak puna ni peulagak-lagak droe ngon Islam nyoe. Hana payah. Islam lagak droe. Reuloh Islam ngon gara-gara geutanyoe. Geutanyoe tapahami ubé ék, talakukan ubé asé. Tapeutimang ubé jeuet. Nyang bék tapeujeuet-peujeuet, Teungku. Agama Allah Taala kon agama peujeuet-peujeuet. Agama nyang geupeujeuet keudroe lé Allah, geuciptakan untuk keuseulamatan geutanyoe. Meubeukon lé udeb tanyoe masalah. Hai peue beukon masalah, karena tapeumasalah Islam. Meumasalah lah deh. Pakon udeb tanyoe nyoe seulalu dalam beurmasalah, hana solusi, karena han tatem peugét Islam sibagoe solusi. Watée Islam teurjeupit, geutanyoe han tatem mita solusi ramé-ramé. Geutanyoe tateurimong Islam solusi, até peureulée droe teuh. Meunyoe kon peureulée geutanyoe, nyan hana mita sapeue. Karena lé geutanyoe hana pernah merasakan peue nyang geurasakan lé ureuëng nyang rasa. Wajarlah. Allah Taala watée geukalon Nabi Muhammad sibuk that bak geupeutimang umat, geubeudôh Nabi teungoh-teungoh malam, hana teungeut-teungeut neuh, neujak klik bak Allah, geulakée beuamphon desya geutanyoe, geulakée bak Allah Taala beugeubri peurlindungan keupada geutanyoe. Tapi Allah Taala neupeugah. Neupeugah lé Allah Taala bak saboh watée, watée nyan, watée Nabi neukalon lé Allah Taala, Allah Taala neukalon sabe di ateueh peurgerakan Rasulullah, Rasulullah pih kon geupeujeuet-peujeuet ata nyan, memang até tulus untuk geuneuk bela umat neuh. Neukalon óh watée geungieng neuraka Nabi pingsan, geuharab bak Allah Taala bék sampai umat gobnyan na dalam neuraka. Peue neupeugah lé Allah? Meunoe teuh Muhammad jih, umat gata taurôh keudroe laju. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Apapun yang engkau kerjakan, lôn ridha Muhammad. Umat gata, gata ju cok keuputusan. Bék meudaleh ngon lôn. Keu nabi laén hana geutawar nyan lé Allah, tapi keu Nabi Muhammad geutawar. Berarti rayeuk Nabi Muhammad ngon Allah? Kon. Allah Taala sayang geutat-that keu Rasulullah, nyang bék Nabi susah. Man pakon ék susah keu Nabi? Hai Nabi makhluk. Yang namanya manusia tetap na perasaan sayang, sedih, macam-macam. Geujaweueb lé Allah, lé Rasulullah, "Bék, ya Allah. Masalah umat lôn tetap dalam urusan droeneuh. Cuman lôn berharap, ya Allah, bék neupeubrat umat lôn. Meunoe Muhammad, tasayang lé gata, jih gata kan sayang keu umat teuh. Lôn peuidin, peue gata taneuk cok awak nyoe singoh, taneuk mé ju taintat lam syeuruga? Hak gata Muhammad, soe nyang seunang gata mé ju na mubuh." Geujaweueb lé Rasulullah, "Ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh. Lôn, ya Allah, hana meusampoe lagée gaséh sayang Droeneuh. Lôn makhluk. Dubna teuma sayang lôn seulaku makhluk keupada hamba Droeneuh. Kan hana sempurna, ya Allah. Sedangkan Droeneuh adalah Tuhan yang menciptakan mereka. Rahman Rahim yang ada padamu sungguh luar biasa karena tak berubah. Beda dengan lôn selaku makhluk. Lôn nyoe cuman saudara ureuëng nyan. Lôn cuman utusan Droeneuh, Droeneuh nyang leubeh beurhak, ya Allah." Peue neupeugah lé Allah? "Muhammad, lôn hana lôn peukeucewa gata." I Nabi dubnoe keu geutanyoe. Cuman óh watée lagée-lagée nyoe, tanyoe kon tapeubrat-peubrat masalah, kon tajak peukompor-kompor masalah, teutapi hari ini nampak iman geutanyoe pakiban. Tanyoe nyoe tameuudeb di nanggroe nyoe, tanyoe punya sejarah. Karena kita belajar daripada pengalaman orang yang telah duluan berjuang. Nek-nek tanyoe pakiban. Bahkan catatan-catatan ureuëng nyan mantong teujaga hingga deungon uroe nyoe. Teumasok salah saboh kalimat nyang teutuléh bak catatan harian Buya Hamka, "Kalau agamamu, nabimu dihinakan oleh para musuh-musuhmu, kamu diam, ambil kain kafan, lebih baik kamu tiada." Hana peureulée tanyoe inan. Man ngon peue tabela? Tabela tanyoe nyang mampu. Peue teuma tapeugah pembelaan. Jaga wasiat Rasulullah. Maka ti lagée-lagée meunoe kan, 'oh maté tapeugah sang-sang lôn ka lôn jak doktrin nyang macam-macam keu ureuëng droe. Tetapi ketahuilah Saidina Umar pernah geupeugah. Peue geukheun lé Saidina Umar? Watée neukalon keujahatan ka mulai muncul, neubeudoh Saidina Umar neupisah keujahatan deungon keubatilan. Peue teuma neukheun lé Saidina Umar watée meukaleueng-kaleueng masalah? Hana mangat ngon ureuëng nyoe, hana mangat ngon ureuëng jih. Karena nyang geuhadapi lé Saidina Umar munafék. Peue geukheun lé Saidina Umar? "Lebih baik aku mati menjadi kalang tanah daripada aku hidup menjadi anjing penjilat akidah." Lôn deungoe bahasa nyan. Neuciputa pidato Kiai Haji Almarhum Zainuddin MZ. Beurujih nunggu geupeugah hantak ngon uroe nyoe teuingat lôn. Arti jih geutanyoe bisa belajar. Kiban sayang ureuëng nyan keu agama. Karena geurasakan peujuangan. Geutanyoe cuma tanikmati. Seumbahyang han tatem. Seumbahyang tatem tinggai. Meukiban cara lé geutanyoe ngat bék meurusan. Geuyue jaga lé geutanyoe keuteuntuan droe Allah Taala han geuzalimi geutanyoe. Ngat bék rhot dalam wailon geuyue jaga seumbahyang teupat watée. Bék sibok hana meurusan. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Di saat geutanyoe seumbahyang nyoe taabaikan walaupun tatem seumayang eunteuk takada. Teutapi lé geutanyoe bisa tarilek watée seumayang karab abéh. Nyan deuh teungku dubna tanyoe ngon Islam teuh. Tanyoe geuyue seumayang siuroe simalam limong watée taulang lom. Keupeue geuyue seumayang siuroe simalam limong watée? Ngat paih kiblat, ngat paih kompas peurjalanan tawoe u akhirat. 2 jeuem sigoe, tanyoe baleueng Maghrib ka insya. Keupeue? Geuyue peutimang, karena siat treuk tajak éh. Bék wen-wen, teungoh beungoh hana meuho taju. Bék tuwoe teuh keu Tuhan. Beungoh sigohlom tateubiet, mantong malam keuneuk beungoh. Geuyue sambot ngon hadap kiblat ilée. Peue paih arah, peue paih arah kompas lagée ureuëng jak u laôt, karena donya nyoe laôt. Nyoe taulang-ulang ata nyoe ngat ingat, ilôn ngat ingat, idroen pih ngat ingat. Maka dalam keuadaan lagée meunoe, pakon kafé nyoe beurani, kan sabe tapeugah. Karena bak geutanyoe ka leumah hana lé keukuatan. Kafé beuhe karena bak tanyoe hana keukuatan. Keukuatan geutanyoe bak tapeulahé gaséh sayang. Kafé yoi keu geutanyoe, hana yoi keu geutanyoe, karena ingin geutanyoe saboh macam. Geuyue peudong seumbahyang beubeurjamaah beuramé-ramé keupeue? Ngat ikalon lé kafé tanyoe na persatuan. Meuiek tanyoe ureuëng Indonesia cit persatuan Indonesia bak undang-undang ju. Butir Pancasila ju persatuan Indonesia. Hana ubah anggô karena memang dasar nyang peugét nyan ureuëng Islam. Nah, gaji bak geutanyoe ureuëng Islam nyan bak ijak peugah Pancasila, gohlom lahé teukeunong donya ka tadeungoe tanyoe lam pruet ma teuka. Tiep uroe tadeungoe azan. Kan kait-kaitkan. Artinya, apa saja yang boleh kita amalkan, lé geutanyoe bék tapeutrok hot droe teuh. Bék tanyoe nyang paih lagée kheun geutanyoe. Meunyoe kheun ureuëng laén dumpeue salah. Watée keujadian lagée nyoe, hana soe-soe. Watée keujadian lagée nyoe, lé geutanyoe hana tapeudeuh. Peue hana teuingat i kafé nyoe, padum boh ulée nek i jameun, nek geutanyoe geukoh takue yah jih, geukoh takue nek jih geutacah-tacah. Hana teuingat. Padum boh juta ulée putôh takue ngon badan kafé watée geucang lé nek tanyoe, hana teuingat. Beulanda, entah ngon tanyoe hai jeuet barang-barang gaho, pakon? Teuingat i kuburan nek hana umpat. Jepang, hana geuh jeuet peugét masalah. Jadi uroe nyoe lé geutanyoe beuna rasa, beuna rasa peusayang. Sayang ala kadar, ubé mampu geutanyoe, dan nyoe keuh rasa mahabbah. I Nabi neuulang-ulang neupeugah, "Orang yang beriman adalah orang yang sayang kepadaku sepenuh jiwanya." Tanyoe siap korban demi tasayang keu Rasulullah. Meunyoe cinta ka na, nyan hana peue tapeugah lé. Dan mudub teungku. Cinta nyoe pudar ngon hana pudar, itanyoe pih tateu'oh, itanyoe ka na sit cinta. Hai putra cinta, cinta meunurot droe teuh. Até gohlom tameunikah nyang lajang-lajang, nyan peue nyang ipeugah lé calon tala barô nyoe mandum. Gohlom itelepon. Barô hi, kon suami takot istri. Memang sayang. Ka tawoe beutôi. Tapi ka até ka na, ka dua boh aneuk miet, ka dua boh aneuk miet, ka lhèe boh aneuk miet, nyan ka nyoe-nyoe kon. Eungkôt ka teulat trok, alasan ka macam-macam. Pakon sayang ka laén. Rasa cinta geutanyoe ka ubit. Meunan sit keu aneuk. Watèe ban-ban trok u donya, sahoe han tajak. Watèe ka jiteupeue lakèe pèng, tamusom bak jurông. Ka masalah. Ka masalah ngon geutanyoe. Nabi neukheun, hana iman gata meunyoe gata han tatem sayang keu lôn, leubeh bak tasayang keu droe teuh. Geutanyoe kon meunan buet, awai keu keudroe teuh ilèe, keu keuluwarga, keu aneuk, dan keu keungon barô. Demi persahabatan, kita siap menyakiti Rasulillah. Hai meunoe, demi ngon tinggai seumayang. Demi ngon bèk hana muoh, tatem mupat untuk pupah banja. Meunyoe na Nabi geuteurimong lagèe han, karena nyata geutham. Sehingga teugeutanyong lé Saidina Umar, "Dubna ukuran meuiman ureueng, ya Rasulullah?" "Meunyoe gata ka tasayang keu Allah, nyan ka sempurna iman gata." "Meukiban cara tasayang keu Allah?" "Tasayang keu lôn. Lôn nyoe sabab geusayang lé Allah." Nabi kan neupeugah, neupujoe droe, kon pribadi. Tetapi rasul. Ha, tanyoe bèk salah-salah muphom nyan, tanyoe sabab meunoe roh tapeugah lagèe nyoe kan sabab bak Facebook nyan le macam-macam. Na ureueng nyoe, na ureueng kon, na ureueng hi nyoe, tapi nyang kubé buet kon. Na awak orientalis, na awak liberal di dalamnya. Mereka sok-sok paham. Padahal datang mereka ingin mendiamkan kemarahan yang tujuan awaknyan iyue lé awak jih. Karena tangieng lé geutanyoe meuhi nyoe ka keu tapeunyoe ju. Rasulullah peumaaf meunyoe pribadi beuh. Meunyoe iteunak Nabi atas nama pribadi, Nabi sabe geukhém dan na sejarah. Kana tapeugah sejarah dan na tadeungoe, sering tadeungoe, Nabi geubi ruti keu Yahudi nyang teunak geutiep beungoh. Kana tareumpok sejarahnya. Na sidroe Yahudi, tiep beungoh iteunak Nabi, ie babah beungoh jih iteuep Rasulullah. Gohlom jaga teungeut ka geupreh lé Nabi. Geujak cok ruti geusuleueng. Nyan teungoh geusuleueng nyan teungoh iteunak Nabi. Ikheun keu Nabi peue nyang galak. Nabi geukheun keudroe. Kiban, na nek Muhammad lagèe nyoe, pane na hana bereh jih. Dub na hana bereh. Nabi geubi ju ruti geukheun keudroe. Pribadi Nabi meu'ah. Tapi tidak dengan Rasul. Meunyoe ka dikaitkan Muhammad dengan Rasul, dikaitkan Muhammad dengan Nabi, yak teunak Rasul, yak teunak Nabi, ka reuncana diilanya, artinya ka meuilanya agama, nyan meuilanya. Meunyoe teukeudi Nabi peumeu'ah sabe-sabe, hana prang. Geutanyoe kan na tateupeue na prang. Kiban tanyoe elak ata nyan. Memang ata na. Artinya tidak mengganggu agama. Bèk atas nama Rasul. Tapi meunyoe atas nama pribadi Rasulullah, Nabi sabe siap. Watèe woe dari Madinah, sahabat geujak seutôt ureueng teunak-teunak Nabi beureukat. Ureueng nyang ilanya Nabi, para pengkhianat nyang ilanya Nabi, watèe uroe Fathul Makki, geumusom-musom sahabat geujak seutôt awak teunak Rasulullah. Dua boh geutek-tek, nyang saboh geujamin lé Saidina Utsman. Karena ka geujamin lé Saidina Utsman, bèk lé po, Nabi neuiem. Artinya Nabi benci kon pribadi. Meunyoe pribadi droe Rasulullah, brat that ilanya. Meunan cit geutanyoe, peulajaran keu geutanyoe, ibeudôh ureueng iteunak tanyoe pribadi hana bala. Tapi meunyoe iteunak geutanyoe kon atas nama pribadi, maka nyan geuyue peutupat. Ya, teunak keuluwarga geutanyoe, geupeugah pembelaan. Artinya di atas kebenaran. Meunyoe atas nama pribadi hana dendam. Meunyoe ka berbicara masalah agama, berbicara masalah Islam, berbicara tentang dia hina Al-Quran, ia lecehkan tentang masalah nyang geupeurjuang lé Rasulullah, nyang geupeugah lé Buya Hamka, meunyoe tanyoe taiem, berarti ka jeuet cok ija gaphan priek lom dalam. Bèk lé tinggai inoe, semak donya. Hana peureulèe ureueng modern-modern nyan. Ya, meunan. Dan ata nyan barô lahé, Teungku kan, barô lahé dalam jiwa tanyoe. Tanyoe uroe nyoe kiban cara tasayang Nabi, Nabi ka hana lé. Tasayang nyang geuyue sayang lé Nabi. Nyang neugalak lé Rasulullah. Ci tamita beurita tajak beuet apa yang paling dicintai oleh Rasulullah, maka pilih salah satu jalani dalam hidupmu. Kon mandum, Teungku, hai. Peue atra nyang mungken tapeulaku. Nyang galak Nabi peue? Nyang geubungéh lé Nabi peue? Nyang geubungéh lé Nabi bék roh tanyoe, nyang geugalak lé Nabi tapeuroh droe teuk. Walaupun han ék tapeuék-peuék, nyang pahala teutap geujok lé Allah. Dang-dang trok tapeubuet seucara ikhlas. Maka peukara nyan geukheun bak geutanyoe, "Wa inna batsya rabbika lasyadid." Na tateudup dubna lhok nuraka, na tateudup lé geutanyoe dubna azeueb, hana teubandeng. Meunyoe ibarat jih lasyadid, sungguh sangat berat. Jadi tanyoe tapeusiapkan droe teuh bék sampai teukeujot ingat. Aneuk, keuluwarga, nyan bék meunan-meunan. Karena Nabi hana geubiarkan. Nyang paleng geubeunci lé Rasulullah peue? Keubodohan. Nyang paleng neugalak lé Nabi peue atra? Ilmu. Nabi uroe malam neuseumeubeuet. Tanyoe han ék, Teungku, tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Uroe nyoe tatiek-tiek boh agama Nabi. Uroe kiamat tajak langgong deh lam padang mahsyar. "Ya Rasulullah, neucok lôn, lôn umat droeneuh." Jeuet tameusu lagée nyan, bék meurumpok ngon malaikat maut, kok geuhôi sigoe treuk. Nyan meunyoe gata tapeugah, "Soe Teungku nyang han sakét?" Uroe nyoe geutanyoe tapeuhina, Allah Taala sikalon neupeugah, "Meunyoe hana kapatéh, i donya kubalah. Kaplueng bak lôn, kuilanya," ka geupeugah lé Allah. Kiban lôn ilanya, udeb gata susah. Uroe kiamat, buta. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." I donya teubleuet, até tableuet uroe kiamat, buta. Tatanyong lé geutanyoe, "Ya Allah, lima hasyartani a'ma walakin fid dunya basira? Kenapa hari ini aku buta, ya Allah, padahai lôn i donya teubleuet?" Geujaweueb lé Allah, "Kah jameun buta keu lôn." Geubalah lah. Hana uroe nyoe na singoh. Man itanyoe nyoe teungoh tacoba, kita bukan orang baik, tetapi kita sedang berusaha untuk baik. Tanyoe nyoe kon ka göt teuk, tajak deungoe-deungoe kiban cara ngak göt. Nyoe keuh nyoe fungsi tanyoe tajak beuet, tajak deungoe-deungoe peue atra nyang na dalam kitab-kitab nyang ka lheueh geupeugah lé ulama-ulama, tajak peuubat droe keudroe. Óh watée ka tadeungoe lagée nyoe, meuri meukeunong bak até teuh. Nyoe ikheun di até. Até taneuk peubuet kon lé lom, nyan berarti keukuatan iman leumah. Nyan ka payah tatingkatkan keubaikan, ngat na keukuatan untuk tapeugét peurubahan. Mandum bak droe teuh, Teungku. Mandum nyan bak pribadi geutanyoe. Dan seulanjutnya, geukheun bak geutanyoe. Ya man ba'u akhiratahum. Ya man ba'u akhiratahum bidunyahum. Wahai manusia yang telah menjual akhirat dengan dunia. Na rôh tanyoe? Ha? Nyoe teguran keu geutanyoe malam nyoe geukheun. Wahai manusia yang telah menjual akhirat dengan dunia. Artinya demi kepentingan duniawi, tanyoe takorbankan akhirat. Na rôh tanyoe? Rôh. Kiban cara tatobat? Paling tidak sepadan lah. Beusesuai. Dubna keu donya, nyan dubnan mantong keu akhirat. Paling tidak seumbahyang limong watée bék tapeulikot kiblat. Watée na keuseumpatan, tajak peupah ibadat teuh. Ka jeuet Teungku ét roh tanyoe. Ét roh tanyoe ureuëng nyang hana peujeuet-peujeuet agama. Memang kita adalah orang-orang yang menjual akhirat demi dunia. Artinya, demi kepentingan dunia, sanggup geutanyoe uroe nyoe takorbankan kesenangan yang sebenarnya demi untuk kesenangan yang sementara. Ureuëng meuiman han geutem meunan. Meunyoe tanyoe mantong ka jeuet, berarti iman tanyoe kureueng. Iman teuna, cuman kureueng. Berarti ka payah tamita ureuëng doktrin. Ha? Ha, ureuëng peugah, ureuëng sah, ureuëng jaga, sabe-sabe nyan beugeumeusetia ngon geutanyoe. Ha, payah tamita, han ék droe teumeuseu, kadai tanyoe hana sanggob. Cok aneuëk mé u dayah, peugah bak aneuëk, nyak kajak beuet, beujeuet keu beuet, beujeuet keu peurunoe lôn. Lôn hana peurumpok beuet. Watée iwoe aneuëk sigoe-goe di dayah, ngat tapeubeuhe jih, tayue dong imum. Tadong tanyoe likot, tameurunoe bak jih. Artinya tamita pendamping. Mungkin aneuk tanyoe tanyong, "Keupeue ayah neujok lôn u dayah?" Nan teupeue tajaweueb, "Neuk, watée ka meuninggai teuh kan, abéh dumpeue nyang geutanyoe keureujakan. Tapi meunyoe kah kaya beuet, na soe sambong aneuk meutuwah. Na soe sambong amalan lôn." Dan nyan tageupeugah lé Nabi, "Idza mata ibnu Adam fanqati'u amaluhu." Meunyoe ureuëng ka maté, hana geupeubuet lé sapeue, nyang tinggai lhée macam. Iéleumé nyang geupeurunoe gob, dan igob item peubuet. Harta nyang ka geujok keu agama deungon cara wakaf ataupun geuseurah keu agama deungon hibah, nyang ata nyan mantong seulamat, mantong icok manfaat lé ureuëng nyang tinggai daripada umat Muhammad, nyan jeuet keu pahala keu geutanyoe. Óh lheueh nyan aneuk nyang saleh, wa waladun salihun yad'u lah. Aneuk nyang seulalu diibadat, sira ipeuseulamat droe dan geutanyoe yah ngon ma na pat tacok manfaat. Meunyoe teukeudi tameuaneuk lam donya nyoe, geutanyoe tana aneuk tinoe donya nyoe, tamita péng uroe malam cula calo rab-rab meuninggai teubat tamita péng keu jih. Ah watée ka rayeuk teungku man saboh tatiek lam nuraka. Kiban yah? Yah peue tanyoe? Timayak meujamok hanjeuet ikab, watée ka raya keurimueng tajok. Artinya, tajok aneuk geutanyoe keu syaitan, tajok geutanyoe, tajok aneuk tanyoe keu iblih. Dan pasti akan meuiblih dih. Akan ditalbis pikiran jih oleh kejahatan-kejahatan. Makanya uroe nyoe jeuet tangieng, ha? Walaupun tanyoe meunoe ramé-ramé teuh, karena nyoe uroe nyoe ka deuh, nyang teuh nyang iem, nyang teuh nyang jak, nyang teuh seukeudar, nyang teuh nyang biet-biet, nyang teuh nyang maté, nyang teuh nyang hana maté, ngon Rasulullah, ngon agama Allah, ngon peurintah Allah. Uroe nyoe taturi, teumasok droe teuh hana tapeugah gob. Sejauh mana kita bertanggung jawab terhadap agama Allah? Meunyoe han tatem jaweueb tanggung jaweueb keu agama, Allah Taala han geutanggung jaweueb geutanyoe. Malaikat nyang na bak geutanyoe geucabot lé Allah. Penjagaan geutanyoe geucabot. Tapi seulama lé geutanyoe mantong tameuseuleuah, tapeubuet nyang geuridha lé Allah, nyan malaikat sabe teujaga. Kiban geujaga? Tanyoe dalam lindungan Allah melalui malaikat. Meuninggai gob ureuëng, ajai. Nyoe bék salah-salah tamuphom. Bék treuk na ureuëng kok teuga, kok jeumot geuseumayang, kok jeumot geujak beuet. Trok bak simpang peuet ka jipupok lé mantong. Sang teungeut ngon malaikat. Oh. Ka trok watée. Nyang geujaga lé malaikat beuh, maté tanyoe insya Allah dalam iman. Nyoe nyang peureulée. Leubeh banyak na peureulée. Maté teungoh kaya, putra ka hiet that. Nyang na meunyoe maté kaya, susah tabeudôh droe lam kubu. Ih, meuklôh awak nyoe inoe gampông. Ka na tangieng lé geutanyoe dum lam donya nyoe. Aneuk teumaté gara-gara ipeuseuk-peuseuk ateueng, han sép weuek, ngaduen ilang donya. Nyan gara-gara takeubah. Takeubah harta tok, hana takeubah ileumé. Susah. Ureuëng kaya meunyoe geukeubah péng lam donya, meuleumpah susah. Nyoe tapeugah lagée nyoe kon kareuna tanyoe gasien beuh. Kon kareuna tanyoe hana tapeuneuk. Teutapi ata nyan kan meurijauh daripada keuyakinan geutanyoe. Peue sabab? Kareuna memang hana reuncana tapeutoe droe. Hana reuncana tadeungoe tanyoe, watée na ureuëng peugah meumasalah deungon geutanyoe. Igat nyan geupeugah ata na bak geutanyoe masalah. Nyan kon gob peugét masalah tanyoe, tanyoe droe teuteungoh masalah. Lagée lam konflik baroesa na. Awak watée tangieng razia dhuek di jantong teuh. Kareuna salah teuh. Hai peue salah? Salah meunurot droe teuh ngon atoran nyang ka na. Nyan aman lé. Meunyoe ureuëng na salah, ya aja. Aman keudroe. Iteutok geudah. Ipeuriksa geutheun. Dah hana meutheun pih. Tapi meunyoe tanyoe tanggap droe teusalah ngon ureuëng nyang tapeugét masalah, bermasalah. Nyang keu contoh mantong. Geutanyoe tamutang péng bak gob na. Ilakée tan sapeue tan, teutangieng ureuëng peutang. Dhuek lé jantong teuh. Ka tathèe-thèe, ka tapeugét masalah. Pakon han tajak tameurumpok tapeugah lagée na. Ayoh hana ngon kubayeue beuh. Lé lakée-lakée. Meunyoe kana kuajoh. Gét. Aman dah. Tapi meunyoe geutanyoe ka tamita-mita masalah, ka meunoe ka meudeh, nyan pasti bermasalah. Salah droe teuh. Ngon sabe keudroe-droe teuh meunoe, peue lom Allah Taala nyang memang geupeugét atoran nyang baku. Man ék sanggob tanyoe taubah takeudi? Han. Allah Taala geuteukeudi tanyoe musibah. Dan Allah Taala na geuteukeudi geutanyoe untuk tameudoa. Tameudoa treuk. Mandum qada Allah, mandum keuputusan Allah. Meunyoe memang na dalam keuputusan Allah, maka tidak ada yang salah yang terjadi dalam dunia nyoe. Tanyoe geuarahkan untuk mengerti hakikat bagaimana ketentuan iman yang sebenarnya. Beuék tadong bak keuputusan Allah. Bék tajak peugét masalah deungon ureuëng laén. Ata droe keudroe tapeugét ék masalah ngon gob. Meunan cit, kan hana salah geutanyoe bak geutanyoe. Wahai orang yang telah mengorbankan akhirat demi dunia, sadarkah kamu? Ya man isytaghalu bisyahwatihim, wahai orang yang selalu lalai dengan kesenangan duniawi, sehingga engkau lupa taat kepada yang telah menciptakan kamu. Nyang janji tanyoe jameun ngon Allah Taala peue tajak keunoe? Taibadat keuh? Tanyoe tajak keunoe tapeubuet maksiat jameun tapeugah dalam rahim mak teuh, peue tapeugah taibadat? Ibadat. Nyan pakon talawan ureuëng. Barô jih tapeugah lagée jih gob, pakon uroe nyoe ka tabalek. Bék tapeudaleh keu ureuëng laén ipakat lé jih. Itanyoe kan na peundirian droe teuh. Itanyoe na keukuatan droe teuh. Di saat geutanyoe bermasalah dalam kehidupan, tasalahkan orang lain, nyan berarti tanyoe udeb kon udeb droe teuh, udeb gob. Nyoe udeb geutanyoe pan na urusan ngon gob. Jadi bék libat-libatkan ureuëng laén. Bék tapeudaleh-peudaleh Iblih. Iblih cit nyan tugaih hai. Tugaih Iblih peungeut, tugaih tanyoe bék patéh. Hai kiban bék tapatéh kai peungeut, mai ka sama ngon Iblih. Ngon kai kah ngon jih tinggai lahé keu jameun. Cara ayah keu cara abu keuh. Tinggai tamusyawarah. Kon, kon, hai kon. Meunyo kon keu peue tapatéh. Teukeudi tapatéh Iblih nyang laba tho, Iblih. Itanyoe putra, rugoe. Peue keu Iblih teungoh uroe kiamat ikheun. Nyoe kareuna kah ka bantu lôn, meunoe mantong, jatah tutong kah bak kutheun ilôn. Pane teungku jih pi klik ubé raya. Kan ka lheueh na dalam Al-Quran, Iblih ipeugah, "Lôn yo keu Tuhan. Inni akhafu Rabbil Alamin." Lôn yo keu Allah. Kah hana yo keu Allah Taala, ka teupeue Allah Taala geutham, tapi kah ka karat ka peubuet. Meunurot nyoe, uroe nyoe meudaleh lôn. Pajan na kupaksa kah lé? Pajan na kuadrop kah, kupaksa kah, kupeubuet desya? Man kupeugah, kupeugah beutôi. Ka kapeugah. Nyang geupeugah lé Tuhan kah bu, han geubi peubuet. Man tho Tuhan keu kah kulub u Allah Taala. Hai Allah, meupeu salah lôn. Nyoe ho tajak. Nyan pajan ipeugah nyan lé Iblih, trok lam nuraka teungoh, idong bak teungoh nuraka, khutubah. Nyan keujeuet beuseuring jak u meuseujid, bèk payah tadeungoe khutubah jih. Ha? Iblih teungoh pidato lam nuraka. Ha, beuseuring tajak ék beuet. Ha, bèk lé geutanyoe. Ha, salah pidato teungoh. Ya man kasat ma'asi ta'atil hijab, zulmatil hijab. Wahai orang yang telah keraslah hatimu disebabkan maksiat, sehingga engkau lupa untuk taat kepada Allah. Kenapa? Karena kegelapan telah menimpa dirimu. Tanyoe tapeubuet desya teungku seupôt keu akhirat. Tanyoe lalée deungon permainan dunia, nyan lupa akhirat. Ka beutôi nyan. Ka lheueh neupeugah lé Saidina Ali, peue neupeugah lé Saidina Ali? Saidina Ali geuwasiet sabe-sabe bak ngon geuh, peue geukheun? "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Ureuëng ikot nafsu, ureuëng ikot keuseunangan, sukar sangat untuk menerima kebenaran. Geutanyoe meunyo ka tatarget donya kan, nyan sapeue han tapeureumeun. Lagée ureuëng kan, jak meukawen peuluwang, geuteupeue han sah, tapi na ureuëng peugah-peugah sah. Roh peuté, risiko beu raya, tapeuplueng aneuk gob. Risiko peue? Meunyo iteumé lé keuluwarga, phak tipoh. Tapi, cinta budok bunoe. Hana yum nyawöng. Ha? Siap berkorban. Ha, kacok nyawöng-nyawöng keudeh keu kah hana masalah. Nyoe, sabat trok keudeh lam kubu tak pikini. Ha, na krueng batée iliek deh nampak meulangue-langue. Ha, geutajak ucok batée leungku na jek-jek itu bae. Gadôh ngku. Gadôh peurasaan ye, karena keuyakinan nyoe. Jadi, ilée geutanyoe óh watée tapeuikot heuet donya, nyan meunyo na ureuëng peugah, "Hai nyan ka kon, nyan ka meudonya that kah, hai. Nyan ka haleue dumpu gob. Ka kapeuhaleue nyang hana bah, nyang hareuem gob." Hai, na ngieng ilée siat. Nyoe teuh kupeutrok heuet. Nyoe meunyo ka trok nyoe, kupiôh ndeuek, kutobat. Hana, teungku, hana pat tobat. Kenyataan memang jareueng ureuëng bisa bertobat. Kenapa? Syaitan telah memberi saham kepada geutanyoe. Dan syaitan hana seumudah jak teurimong tanyoe taubat. Le ureuëng nunggu meuninggai sedang membicarakan taubat, tapi tidak sempat bertaubat. Jadi taubat nyan teuka teuingat teuka taubat kan bék lé tapeundreuk. Nyang meuteujaga teuteungoh malam nyoe kubeudôh kujak baca, nyang meuteukeudi jaga kontrok kubeudôh kukada seumayang. Jaga, nyan bék neupeundreuk, nyan tageupeugoe tanyoe lé Allah Taala, geukirém malaikat. Jaga teuh. Ataupun kon lagée nyan. Teungoh göt teungeut jak klik mie teungoh malam bak ulée teuh. Nyang seutôt mie bi bu, lakée terima kasih. Pakon, kadang gohlom taseumayang Isya. Bék tajak cok nuga, tajak picrok mie. Mie sayang keu geutanyoe. Jak klik bak ulée geutanyoe ngat jaga geutanyoe beungéh teuh. Berigen teuh. Teungoh taéh jaga aneuk miet teungoh malam, padahai teungoh Isya gohlom. Nyan kadang-kadang meuti nyan teuh, baru taneuk istirahat. Bék salah-salah tapahami, coba mengerti yang benar. Geutanyoe tacok hikmah yang baik. Tapi seuréng tuwoe, pakon? Karena kan nyan target. Nah, tujuan lé geutanyoe tameukeuluwarga, tujuan lé geutanyoe macam-macam dum, beujeuet keu pangkai keukuatan untuk taibadat. Nyan nyang geuyue, nyang geuarahkan geutanyoe dalam syariat. Óh lheueh nyan, "Ya man aghlaqal hawa fi wujuhihim," wahai orang yang telah terkunci kehidupanmu oleh nafsu. Wahai orang yang telah terkunci dengan hawa nafsu, fi wujuhihim abwab, telah terkuncilah semua pintu-pintu kebenaran. "Ya man anzarhum yauma idzin wa amsahum," wahai orang yang telah melupakan hari kematianmu dan engkau telah mengabaikan apa yang telah engkau berjanji dengan Tuhanmu. Nyoe tacitimang-timang, memang nyoe tanyoe ata geutanyoe. Nyoe nyang geupeugah nyoe geutanyoe. Ha? Nyoe nyang geupeugah nyoe keu geutanyoe, tok keu geutanyoe. Ha, nyang tanyoe nyoe ka tuha-tuha teuh. Ngon-ngon geutanyoe dum ka meuninggai. Syedara-syedara geutanyoe dum nyang ka woe bak Allah. Ha, geutanyoe nyoe mantong geukeubah lé Allah Taala. Keupeue geukeubah? Untuk watée taubat. Mantong geupeupanyang umu tanyoe lé Allah Taala. Tapakéklah watée untuk tataubat. Hana meuninggai dilée, geupeuseulamat tanyoe lé Allah. Sayang geutanyoe. Bék tajak kheun. Tajak u laôt saban-saban, ngop bot, geutanyoe teuga talangue trok u darat. Tanyong lé ureuëng, padum droe seulamat. Lôn sagai, nyang laén beugrah, hai langue bangai. Bangai gob. Ya, ureuëng ka meuninggai nyang bangai. Nah, geutanyoe droe cara, geutanyoe hebat, tameulangue saban. Padahai kon. Geupeugah lé Allah, "Hai, nyang kukeubah kah na, baik ngon keuleue nuraka, ka tobat ya. Meuhana kupatrét lagée treuk." Ah, watée hana sadar, bak tadang-dang bak binéh riyeuk, ipeuek lé riyeuk meuninggai. Hana rhot laôt, bak binéh riyeuk meuninggai. Ah, watée ka meuninggai, meuninggai ti. Kan bak meulangue teungku hebat nyan. Ha, lagée ureuëng jak bak jalan na. Meubalek moto. Nyang laén meuninggai, geuh geureumpok groe. Ikah bukan seulamat, kah geureumpok groe. Mai awak laén. Pane na, hana igroe. Pane nyoe geupeuseulamat lé Allah. Keupeue na jatah, na meudeh taingat. Lôn jatah meuninggai ka uroe nyan. Nyoe tinggai ku siat hana jadeh meuninggai keupeue? Walaupun ka patah batée teuh. Tapi tanyoe mantong udeb, geuyue taubat lé Allah. Ka lheueh kaya dudoe gasien. Watée kaya hana taibadat. Padahai hi-hi sihan seulamat. Dudoe geubri keulayi hareuta lé Allah, geuyue taubat. Tapi Iblih jipeugah bék, geutanyoe nyang deuh ju nan toh, nyan deuh nyang deuh biasa bak ureuëng. Lheueh kaya geubi péng keu gob, dudoe gasien hana trok ureuëng nyang geubantu meusidroe, dudoe kaya gohlom, abéh ureuëng geutanyoe. Nyan nyang biasa ureuëng. Tika kaya gohlom, geupeugah pengumuman. Ha, nyan geudam ureuëng. Padahai kon. Watée kaya ureuëng nyan tanyoe kadang hana tareumpok meuseudeukah, geupeukaya balek lé Allah Taala. Ngat na faedah tinggai lam donya. Geuyue cok nilai nyang positif, han geubi ngieng negatif. Nyang peugét udeb nyoe positif ngon negatif kon gob, droe teuh. Nyang diarahkan lé keuyakinan jiwa nyang geuboh nan deungon cahaya iman. Wahum mudirruna alal khataya. Mereka itu selalu saja berbuat mudarat di atas kesalahan-kesalahan. Wa qad dana rasamahum, padahal sudah ada ketentuan semuanya. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, nyoe salah, nyoe beutôi. Tanyoe ka lheueh tadeungoe dalam syariat agama tanyoe, nyoe tanyoe meunoe nyoe, nyoe meunoe nyang nyoe, nyoe meunoe kon. Tapi han, peue teuma cit tanyoe, tailanya droe keudroe. Bahkan até na ureuëng peuingat, ha, hai pakon han ka ibadat, peue-peue ka peubuet maksiat. Na ureuëng geujaweueb, hai, adak kuibadat lôn Tuhan lagée soe cit. Adak kuibadat lôn Allah Taala lagée soe cit. Allah Taala kaya daripada manusia. Beutôi. Allah Taala hana geupeureulée keu ibadat geutanyoe, tapi tanyoe peureulée keu ibadat. Allah Taala han meukarat ngon geutanyoe peubuet desya, tapi tanyoe meukarat gara-gara desya karena tapeubuet ata geutham. Allah Taala hana beurhajat keupada amalan geutanyoe, tapi geutanyoe beurhajat keupada amal keubaikan. Tanyoe ureuëng gasien, antumul fuqara ilallah. Kita berhajat kepada Allah selama-lamanya. Maka Allah Taala pun neukheun, "Wa'mal amalan shaliha." Kerjakan amal kebaikan. Watée tatem peubuet amal kebaikan, keu soe? Keu Allah, keu droe teuh. Jadi bék tapeutabeue agama. Ha? Nyang di ureuëng nyang teuka watée geucok kan? Manoe? Geujak beuet that, teuka peugah haba geuh nyan, talo gob. Ha, ka deuh geuarah tangan teuka peugah haba. Tanyoe meugeutreun. Nyan model tutoe ureuëng lawét nyoe. Yak beuet meusiaré padé tan habéh, óh watée geupeugah haba geuh nyan payah geuéh teungku laén tu. Igob ka tuha ijak u dayah yak meurunoe, hana ipeugah lagée nyan. Igob nyan barô-barô geujak mita taméh geuneuk bantu dayah. Gohlom lheueh dayah, barô geuminta taméh. Nyang pih mian teukeudi na kaya ya. Teuka peugah haba ka. Payah taminah geutanyoe. Nah, Allah Taala geutanyoe, soe-soe syeuruga, soe-soe neuraka, bék kaya tulông ikat. Nyan seumayang leuhô meusaboh rakaat that. Teuka peugah santai kan keu hakikat abéh. Kalian seumayang, gohlom geukeuheundak, engka iem keudeh. Geuh hana ka beuet ikat. Meunyoe ka keuheundak hana kuat duek inoe, tika bunoe kujak bak kulah nyoe teungoh kupreh keuheundak. Hai, tapi ureuëng ka lewat malém. Awai malém ngon gak beuet. Ya man tala, ya man kullama tala umurahum zada dzunubahum. Wahai manusia-manusia yang engkau berandai-andai semoga engkau panjang umur. Adakah engkau tak tahu? Wa zadat dzunubahum. Kalau kamu bertambah umurmu, dosamu juga akan bertambah. Keupeue geutanyoe talakée beupanyang umu, beupanyang umu? Sedangkan desya geutanyoe juga ngon sabab meutamah umu, meutamah desya. Bék meunan cara lakée bak Allah. Ya Allah, meunyoe lôn ék kuibadat, neupeupanyang umu, ya Allah. Teukeudi meunyoe lôn han ék kuibadat, meunoe, ya Allah, neupuwoe keudeh daripada panyang that masalah. Hana jeuet kok geupuwoe meulayeue kan? Hana jeuet lakée, ya. Susah teuh. Ha, meunyoe na ureuëng pakat meudoa lagée nyan, tamina. Bék roh geutanyoe. Wa kullama hammu bitarkil khati'ah. Dan manakala engkau bercita-cita dengan tinggai maksiat, uridat lahum syahwat, fakasurat uyubahum. Dan manakala engkau bercita-cita untuk meninggalkan maksiat, berpaling bagi mereka itu akan syahwat, maka banyaklah aibmu. Nyoe kejadian-kejadian yang sebenarnya. Na ngon sama-sama lé geutanyoe saban filem, paih judul. Tapeugah droe keunoe sang hai lé. Keunoe piôh lé. Nyoe keunoe jak beuet-beuet siat, keunoe jak ibadat-ibadat. Peue man? Nyang beutôi ka peugah. Beutôi? Nyoe ka kutem-kem na. Nyoe teukeudi meunyoe hana katem kali nyoe, nyoe kupeugah ata jih. Buka jeuet. Na kacok bak gob, ha? Na kartu as. Kan i teungku nyoe paki geuteupeue tanyoe meunan keujadian teuh. Hai tanyoe meunoe, le keujadian tapeuturot gob, reuloh droe teuh. Nyoe meunyoe teukeudi ka peubuet nyan, meunyoe kah ka piôh, nyoe ka tanggong tajak. Ilong até kubuet sidroe. Meunyoe teukeudi hana, meunyoe han katem, nyoe kupeugah jih. Meujak lé lom. Hai nyoe sigoe treuk sagai malam nyoe muphom tan. Malam singoh tapiôh. Ah watée tareuncana taneuk piôh bak desya, ka na manusia jak peuleumah ata awai. Ai peuék bak Facebook, kai teubuléh. Kuturi kah hana pukak thon-thon kupiah, dhueb lé jantong teuh. Sabab tateuthok peugah teutatui. Keu leuweuet nyan meutatong-tong teuh kupiah ikeue jih. Taneuk thon kupiah han jadeh, pakon? Na teutatui jih. Nyan biasa, Teungku. Tajak bak Jumat, na ureueng geureuhem. Hana igeureuhem meukeue. Nyang ituléh jih lé keutau. Hah? Katong teumanyie, eh? Hana peue ka peue ureueng-ureueng droe keuh. Kapreh kupeugah bak ureueng. Dudoe taimbok, oi. Hai, hana kujak lé beuh. Barô pura-pura geureutak ka hana tajak lé teupeugah. He. Pakon ijih yai. Meunyoe teukeudi tanyoe teutab bak ibadat, nyang peurtama han sép ngon. Nyang keudua, deuh salah jih. Sabab tanyoe teuka tateupeue tadong ka tatobat, tajak sabe ngon jih. Nyoe ikot, ya jih, kok iteupeue lé ureueng, baroe kon meudeh buet. Sabab nyoe teuka biet-biet, tanyoe tabeuet kan? Nyoe tajak, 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 tadeungoe, tadeungoe, tadeungoe. Watèe ka hai tateuler teuma ku. Watèe ka beutôi-beutôi yo teuh. Nyan roh tajak meurumpok ngon ureueng tajak meuaku. Nyoe kudeungoe cukup treb keu ata nyoe. Tapi han kujeuet peugah. Meunyoe hana kutheun lé ka masalah. Lôn na kupeubuet pulan-pulan, pulen-pulen. Kiban cara kutobat. Iji meukarat. Seubeutôi jih ka lagèe nyan. Kalau kita ingin memperbaiki kehidupan, mudah. Dan ureueng jih seubeutôi jih akan iseutôt, dit. Watèe tanyoe biet-biet, nyan ureueng laén juga akan mengalah. Karena syaitan tak pernah menang sampai dengan kapan pun dengan keputusan Allah. Inoe mantong tadong nyan. He. Ka, wa yahkumunahu ala anfusihim, farubbama yanqati'ut ta'abbud, fa inna dzalika wallah laisa min sya'ni ba'id. Wahai hamba Allah yang beriman, dan telah terhukumlah dengan apa yang telah diciptakan, yang telah diputuskan oleh Allah Ta'ala, yang diturunkan kepadamu. Maka manakala terputuslah ta'abbud, fa inna zalika, bahwa sesungguh Allah Ta'ala beutateupeue lé geutanyoe, ta'did, farubbama yanqati'ut ta'did, maka manakala lé geutanyoe lepas daripada tanyoe mulai putus asa daripada janji-janji nyang ka lheueh tameujanji untuk kembali kepada kebaikan. Sang-sang ka jiôh that tanyoe ngon Allah. Meutapeusak hom teutajak ukeue aju-aju, bèk meunan. Nyang beutôi pakriban, fa inna dzalika, sesungguhnya demikian, nyang tanyoe peugah nyan kon, nyang beutôi paki, wallah, laisa min sya'nihi ba'id. Allah tak pernah jauh daripada hamba. Pajan tariwang, langsung geubuka pintoe lé Allah. Maka nyang jeuet keusimpulan, putra, tidak ada kata-kata terlambat untuk bertaubat. Hana teulat. Meunyoe gohlom trok ajai, meunyoe gohlom geutanyoe tawoe bak Allah, maka jangan pernah kita merasakan sudah terlambat untuk bertaubat. Hana teulat. Yang penting, watèe trok reuncana, tapeubuet, taselesaikan tugaih droe teuh, Allah Ta'ala akan geuselesaikan tugaih geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tatem selesaikan tugaih droe nyang tameujanji ngon Allah, Allah Ta'ala akan neupeugét penjagaan kepada geutanyoe. Benar-benar penjagaan yang sempurna. Lagèe kheun Nabi Yusuf, dan ata nyan na dalam Al-Quran, "Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin." Siapa yang lebih baik menjaga adalah Allah. Karena penjagaan Allah sempurna, karena nyang neujaga lé Allah kon geutanyoe tok, ureueng nyang teungoh ijaga geutanyoe juga geujaga lé Allah. Man meunyoe teukeudi teujadi, itulah nyang neukeuheundaki lé Allah, nyang bèk tanyoe keucewa. Wallahu a'lam. Oh, maka poh dulu. Jadi kan, nyoe malam nyoe awai bacut dulu lakèe meu'ah, izin beuraya.